Cazzo veramente la telecamera. Ok, dai. Quando sei pronto, è pronto.